Beryl George, dwi'n byw yn Brynyorwrth dros nagos i 30 mlynedd nawr wedi dod o gatre i'r ffarmwr i Benwerthu a wedyn retiro gwr a fi o sbel lot dod i'r tîm yma i Brynyorwrth. A wrth gwrs ar siarad am ti merched o Wawr, na leithon ni gynta pan agorodd yn 1986, 68 dwi'n feddwl, 1968, yn Bleifos o'n i gynta. Neithon ni gwybod o aelodau fan i'n 80 ar un amser. Waan ni'n llawn llen a mynd popeth. Carnifal yn raf, merched yn faroion a wedyn deithiau, wrth gwrs, deithiau bach gyffredin. A cino, a rhaid cael mas i cino, pob un wrth i fod fan ni. Steddfod, dipyn o bopeth da ni. Ond nath yr cangen fe sy'n lwydd fan ni, a y cangen wedyn yn fwy o seis. Yn orfod a rai eisiau dod o Abercych ato niwedd. Wedyn dechreuon ni yn Capel Newy. Yn 1977. Wel, dipyn o aelodau o'n nhw'n dod o Blwch y Groes a Gwobr wedyn. Ni'n gwasach yna a chynniach. A wrth y bod, wrth gwrs. Wel, pa wedyn ni'n Bleifos, chwrwyd yr cystadlaethau yma i gyd. A fan ni ar y pwyllgor celfa Chrefft, a mae rhaid yn dweud, Glenis a Helen, nhw oedd yn fforddi ni, ond o'n i gyd wedyn yn mynd ati ar crefftau i gyd nawr i Corosha, Coginio, popeth y fyd. Yn lawr i Cwiling a'r lunio. Wel, ni'n mynd ennill bob tro, ond eitha da, mae Sir Benfro ennill bob un o hyn. Wedyn gyfle i Coginio, gyfle i bob un i gwahaniaeth crefftau, a bob un ei ddawn i wych o'n i wrth y bodd. A'r teithiau yma, wrth gwrs, na siwr eithon ni Capel Newy, wrth gwrs wrthon ni'n ormod. Dim gwybod mas, a di fynd o'n i ormod aelodau cael cyfiawnder, a o'n nhw'n lle dod o Abercych ato ni. A teithiau trafod genedlaethol wedyn, o'n nhw'n dda. Mae'n rhaid fi wy'n ar taith genedlaethol, fes o'n i gyntaf dwi'n credu yn y flwyddyn i Rhufain. Len gyntaf ath mas o Gymru i'r Rhufain oedd yr amser ni. Felly wneud yma bach beth dwi wedi wneud wedyn o'r daith ni te. Taith Rhufain a fe 1978 oedd yno. Merched o Wawr o Gymru fach, aeth am daith yn yr awyr iach. Wedi cyrraedd gwesti Belentino, pawb am yr gwely wedi blino. Bore trynoedd yn yr Eidal, codi frecwas continental. Ar ôl pregaeth fawr gan Tosca, newid yn arian ôl i lira. Dilyn y gaid i Vatican, gweld rhyfeddodau o mewn fan. Mynd i'r capel a'r museum, pawb yn syni at y Coliseum. Wel, wedi wedi clywed gyda Tegwen, o Tegwen Morris yn un dda, a'r llywyddion i gyd bob blwyddyn, ond o fendigedig. Ond clywed ar y radio wedi bygiad arno ni gweud hanes Merched o Wawr. A na'r nodred wedi ysgrifennu llyfr. A na beth yw'r rhifau lle, atgofio'r Merched o Wawr. Gafo fi wedi cael yr enw i ddechrau, a mo'n roi'r penillion dwi wedi bod rhaid o beth i'r ysgol breswyl a'r teithiau yma ni wedi bod wneud ar yn wedi gili. A mae'n tair stori farfach na wedd cael ei ymrywiedd. A gafo fi wedi mynd ato fe, mae'r llyfr a fe dafyn o'r bydd yn dymas i werthu. A mae rhaid fi cael sôn o beth bod ni wedi bod lan yn pen cadlis Merched o Wawr. Mae hwnnw hwn dechrau'r, wel, dydd Gwildewyg y goron o fe, trydydd cynta o Ionawr, 2000. A na lwcus i ni bod ni'n byw yng Nghymru i cael pen cadlis yn un unen. Yn werth y byd. Arna sy'n na, maen nhw'n weithgar biond. Mae Liza fes oedd wedi bod yn dod ato ni bob rhanbarth sy'n Sir Benfro yn dod lawr trwy'r amser i gwrdd ni. Pwy fath o dywyn y difyr ydi da ni bob tro. A wrth gwrs, yr fath bod ni'n ffarmo. Pa weisiau mynd i Merched o Wawr, parni oedd David yn dod o wyn a'r da yn dod o lloi. Yn osweithi ar ôl ni wedyn oedd ddim wedi cael y ffwrs. Ond oedd rhaid ymdrech i fynd. Ond o'n i'n wrth yn y bod yna. A
a phob fi'n wrth i fwrdd. Pan ddechreuon ni yn Capelnewydd, dath Joyce Phillips a Elis Davies a'n ato ni i ddechrau cael cangen. A na le gyswn ni wedi'n noswaith gyntaf i gael arian, noswaith o Wawr. A na pwy oedd yn arwydd yn noswaith o Wawr o parchedig Aled Williams. A na pwy roedd y fendith wedd parchedig Percy Evans per ni. A mae wedi bod yn fendithiol wrth i ni wedi bod yn cyrraedd os 70, os 40 blynedd ni. Ond wedi newid y mywyd i gyd cael mynd i ferched o Wawr.